Pros. Y que sigamos haciendo eso por el resto de la vida, lo cual no creo y es imposible. Así que, antes de irnos hay que bailar la danza de la lluvia como la tradición. Pero si es fuego, ¿cómo que lluvia? Siempre A hacemos ver. eso. El año pasado solo hicimos hueva. Esa es la danza de la lluvia. Ya, sí. Perdón. Y estas son las mismas del año pasado. Las voy a saldar fast. Ahora tiremos rocas mejor. Pero primero hay que hacer la danza de la lluvia. ¿Cómo era? Ya, puta madre, ya la pinche danza. No, yo solo. Pero metan cosas malas para que se quemen, la puta madre. ¡La mierda! Así es. Son putas millones. La soga. Ese pacifista. La soga, sí. La soga tiene que coger. La pacifista ya la habría violado. Hubo revisado 15. Fíjate, todo. A ver, Puta. ¿por qué hizo algo así? Ah, bueno, no está como bien grosero. Sí. ¿Por qué hay mosquitos acá? Ah, no. Es el ceniza esa. Oye, había un... ¿Qué? Puta madre. Debe ser madera, sí, vos. Puta, razonamiento rural se quema. Me dio un bolsita con Ya se acabó. Sí. Las cagas. Ah. Oh, sí. Che, hay que recoger esto. Plan lector tercer trimestre. Tarea 1 de 20. A ver, tarea 1 de 20. ¿Qué cabrón de caca? Hay que irnos.